Pamiarsa, vaksinasi kaping tiga utawi vaksin booster majeng tenaga kesehatan sampun mamargi kantos 68% saking 36.000 diri tenaga kesehatan sajebag Bali. Raris nakes sane durung polih vaksinasi pacang karemba olih Asosiasi Profesi Kesehatan. Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali, Ketut Suarjaya maosang, vaksinasi booster utawi vaksinasi tahap ketiga, pamekasipun majeng tenaga kesehatan ring Provinsi Bali sampun mamargi 68% saking samian tenaga kesehatan sajebag Provinsi Bali. Ipun sane durung polih vaksinasi tahap ketiga, ketahnyane pinaka nakes sane makarya ring sektor swasta, tur nenten makarya ring fasilitas kesehatan. Sajeroning digelis nglaksanayang vaksinasi majeng tenaga kesehatan, paiketan dane taler nedunang pangamong saking Asosiasi Profesi Kesehatan antuk nguduhang majeng para anggotanipun nglaksanayang vaksinasi tahap ketiga inucap, saha ngwantu ngicen vaksin majeng nakes sane makarya ring sektor swasta miwah sane nenten makarya ring fasilitas kesehatan, minakadi tenaga kesehatan sane makarya perorangan. Tenaga kesehatan sane makarya ring fasilitas kesehatan rata-rata 70% sampun polih vaksinasi, nanging sane makarya ring fasilitas kesehatan puniki muatang prakanti tur panyarengan asosiasi profesi ring pamargin vaksinasi tahap ketiga. Tenaga kesehatan sejauh ini sudah sampai mana, Pak? Kalau booster, ya, seperti hari kemarin itu sudah mencapai 68% ya. Dari total tenaga kesehatan sekitar 36.000. 36.000. Memang ada yang belum ini, ya, karena yang di sektor swasta yang tidak bekerja di faskes ini belum dapat ya. Tapi kami sudah sampaikan kepada organisasi profesinya untuk dikoordinir ya. Ya, karena kan mereka yang di faskes rata-rata ya di atas 70% ya. Tapi yang tidak punya faskes, misalnya yang bekerja, apa namanya, perorangan, itu kan akhirnya tidak terjangkau. Tapi organisasi profesinya ini yang akan mengkoordinir sehingga mereka divaksinasi di bawah koordinasi organisasi profesi, misalnya IDI, PPNI, IBI gitu kan. Nyiagayang vaksin booster, kakantenang sampun degdeg sajeroning negepin vaksinasi majeng samian nakes ring Bali. Riasa, Bali TV.